Agak mempersiapkan diri. Gelanggang 1, partai 24, babak semifinal. Atas nama Fadil Sunaria, Tapak Suci Kallu, yang bermain pada sudut biru, agar segera ke announcer luar.